7654321. La rivière chante. La rivière chante, joyeuse. Elle a l'allure tranquille et fière de celles qui ont tout pour plaire. Et nous, assis sur cette pierre. Sa voix s'envole, limpide et claire, légère, comme une danseuse à la robe douce et soyeuse. Et nous, les mains baladeuses. Elle parcourt monts et vallées, salue érables, saules et cyprès, cette intrépide voyageuse. Et nous, nos cœurs enlacés. D'où vient-elle? Où va-t-elle? Qu'importe sa destinée? Elle y mêle quelques accords. Et nous, que la passion dévore. Dans la tourmente. Quand je vois la splendeur et la sérénité de la nature qui s'offre dans sa nudité, j'envie la liberté de ces oiseaux rebelles qui parcourent la terre en un battement d'ailes. Enfermés dans une gangue qui me masque le jour, je maudis le sort qui m'a joué ce tour. Mon esprit ne cesse de chercher secours, créature charnelle plongée dans la tourmente. Pourquoi ne suis-je pas source pour habiter les monts, descendre une colline que le vent dessine? Pourquoi ne suis-je pas l'air pour sillonner la mer, partir en croisière, caresser la terre? Je ne suis qu'un être que les dieux s'obstinent à soumettre aux douleurs assassines. Mais mon cœur, aux passions clandestines, s'insurge des colères divines. Complainte. Sais-tu que je t'attends? Ô infâme tyran qui s'abreuve de mes larmes et rit de mes tourments. Je voudrais te maudire, te haïr, te bannir, mais tu n'es que bonté, disent les cœurs qui de toi sont touchés. Amour, objet de mes délires, apporte-moi des rires, de la joie, des plaisirs. Je ne serai plus alors cette âme naufragée, perdue dans des contrées si peu ensoleillées. Sais-tu que je t'attends? Amour cruel qui te refuse, pourquoi? Sais-tu qu'à chaque instant, l'espoir qui s'enracine dans ce cœur en ruine n'est qu'un poison mortel qui n'abrège pas le mal, mais le nourrit sans fin. Une feuille morte. J'écris des mots sur une feuille morte qui se bouscule, se lamente et sorte de ma plume attendrie qui escorte le chagrin que tu laisses à ma porte. Pauvre feuille, de ma faute tu endosses la douleur d'un cœur qui s'exhorte et l'encre prend des teintes ocres sur la blancheur de ton écorce. Les lettres se transforment en colosses qui torturent mon esprit et l'écorchent. Les lignes sont pleines de mes erreurs. Je t'en prie, ne m'en tiens pas rancœur. Peut-être me trouveras-tu lâche de préférer ta face muette. Je te confie cet amour que je gâche. Et déjà, mon cœur le regrette. Éphémère. L'aube trépasse. Voilà que vient le jour. La lune s'efface, éclaire l'autre face. Une brise, un souffle parcourt les astres et dépose sur l'horizon un espoir fugace. Hier murmure au lendemain qui trace une ligne imaginaire au souvenir qui s'efface, s'estompe, nourrir nos espoirs, nos angoisses, qui s'en vont retrouver les heures qui s'entassent. Des fleurs drapées de leur somptuosité, s'empourprent et se parfument, baignées par la rosée. Quelle délice de les voir, arrogantes de beauté, quand l'éclat de leur souffle n'a de temps qu'une pensée. On s'indigne de nos vies, ô combien éphémères, abrités par des murs plusieurs fois centenaires, capturés dans un monde au tracé linéaire qui emprisonne nos rêves dans un système binaire. Le jour s'étire et se prélasse en regardant nos âmes qui passent. Que pourrait-il bien faire, hélas? Nul n'est maître du temps
qui passe. Dualité. Le désir de ses bras m'enchaîne et m'entraîne vers une fin certaine. Et j'implore et je prie et nos corps crucifient. Et tes lèvres comme un calice qui abreuve un amour supplice. Et j'implore et je prie et nos corps crucifient. Et les flammes de l'âtre fou guettent-elles des génies malices. Et j'implore et je prie et nos corps crucifient. De mon être je fais l'offrande comme un mendiant je quémande. Et j'implore et je prie et nos corps crucifient. Confidence. Puisqu'il faut m'épancher et te dire ma peine, je me résous alors à te la dévoiler. Je me cache de la honte, de cette angoisse soudaine dont me remplit ce mal qu'à chaque instant j'affronte. Manquerai-je donc de courage? Serais-je bien trop lâche? Dis-le-moi que je sache pourquoi cette vie se gâche. Comment dois-je le nommer? Lui qui sourit aux anges au détour d'un couloir, aux allures de parloir. Qui l'envoie me chercher? Lui qui fait sa demeure en ma chair fatiguée avant que je ne meure. Puisqu'il faut m'épancher et te dire ma peine, je me résous alors à te la dévoiler. Sortie de l'ombre. C'est vrai, ceux qui ont le cœur sombre bien souvent viennent de l'ombre. Une rencontre fortuite, de méchanceté gratuite, a mis en péril ma liberté et mon intégrité. Un être malfaisant, tout droit sorti de l'ombre, a vu de la lumière en mon âme exquise. Et depuis ce moment, cet homme que rien ne juge, n'eut pour but, par quelque subterfuge, de plonger dans l'oubli cette âme que Dieu chérit. Je tiens à la lumière, je m'accroche à ma foi, parce que ceci, bien sûr, ceci n'est pas l'amour. Comment la nuit pourrait être le jour? Comment le paradis pourrait être l'enfer? Quand l'un vous sauve, l'autre vous tue. L'être pervers n'a pas de loi. Tel un serpent en serre sa proie, puis l'étouffe et la noie. Sauve-toi, sauve-toi, belle âme exquise, avant que l'ombre t'enlise. Sauve-toi si tu le peux, sauve-toi si Dieu le veut. Les rues de ma Touraine. Les rues de ma Touraine sont tapis de mystères, souvenirs d'un passé au parfum doux amer. Le pas des héritiers et ceux des étrangers se rejoignent sur des ponts où la pierre est gravée. Et quand minuit passé, des entrailles de la gare s'échappent des passagers avec des yeux hagards. Certains là pour un jour et d'autres pour toujours. Les échos des boulevards leur souhaitent un bon séjour. Au détour d'une ruelle, les enfants s'émerveillent, des chevaux et dragons fixés sur manivelle. Quelques moineaux s'abreuvent aux larmes d'une fontaine où des inconnus brûlent d'une passion soudaine. Elles se croisent, se quittent, se retrouvent et s'enlacent. Des histoires qu'elle nous conte, jamais on ne se lasse. Les rues de ma Touraine sont tapis de mystères qui donnent à l'avenir un petit air sincère. Sanctuaire. Ton sourire brise mes barrières, me fait renaître de l'hiver qui me privait encore hier de ce sublime sanctuaire. De ta voix divine et chaude, couchée sur un lit de rose, tu me murmures des choses qui gardent notre porte close. La fraîcheur de ta peau dépose sur mon cœur qui encore n'ose te dire sans toi qu'il explose un amour dont tu es la cause. Sous un beau ciel assombri, la nuit saupoudre l'insomnie et des caresses alanguies se traînent sur notre anatomie. Blottie au creux de ton cœur, je vois l'avenir sans peur, je t'offrirai mille fleurs, car tu es mon âme sœur.